Selâm aleykum, ürmetli seyirciler! Bu UA TV, studiyada Ukraina haberleri, bugün dekabrniñ on sekizi, çarşenbe künü. Biz sizlerge Ukrainada ve dünyada olıp keçken vaqialar aqqında tarif etmege azırmız. Endiden başlap Yuqarı Rada halq mebuslarından deputatlıq teyilmemezligi lâğu etilmesi içün rey bermeycek. Bunıñ aqqında qarar baş prokuror alacaq. O, mebus cinayet etkeni aqqında malümatnı Ukraina mahkemeden evel taqiqler yekâne siciline kirsetecek. Bir çoq fraktsiya bu öz başına alınğan qarar olacaq, dedi. Bu qanun uquqiy çatışmanı yarata. Endiden qanun qoruyıcı organlar mebuslarğa qarşı dava açıp olamaycaq. Olar baş prokurorğa barıp, ondan izin almaq kerekler. Eger olar davanı taqiq etip, halq mebusına barıp yetseler, soñra baş prokurorğa bara ve bundan evel toplanğan bütün malümatnı mahkemede işletmek mümkün olmaycaq. Mova yde pro reyistratsiyu. Söz baş prokuror tarafından mahkemeden evel taqiqlar sicilinden qayd etüv aqqında kete. Bu kibi malümatnı baş prokuror teklif ete, amma teklif etmese, ariza bergen şahıs bu mesleni mahkemede temiz etip ola. Mahkemede bu sıq-sıq rast kelgen şey. Mebuslar razı oldı, çünki baş prokuror Yuqarı Rada iştiragınen tayin etile. Kelecek sene martnıñ birinden başlap ukrainlerge çetel pasport olmadan Rusiyege barmağa yasaq etilecek. Bu aqta Ukraina baş naziri Oleksiy Ğonçaruk haber etti. Bu telükesizlikni quvetleştirecek ve sıñırda teşkerüv vaqtını qısqartacaq, çünki malümatnı mahsus tertibat oqup alacaq. Rusiye Federatsiyasından Ukraina vatandaşları içki pasport ya da doğum şeadetnamesinen çıqıp olacaq. Keçken sene dekabrniñ on yedisinde Birleşken Milletler Teşkilâtınıñ Baş Assambleyası Rusiye tarafından Qırımnıñ askeriyleştirilüvi aqqında qarar qabul etken edi. 66 memleket bu qararğa qol tuttı, on doquzı qarşı çıqtı. Vesiqada Rusiye işğal etilgen Qırımdan ordusını çıqarmağa ve Ukraina topraqlarınıñ muvaqqat işğalini toqtatmağa davet etildi. Birleşken Milletler Teşkilâtı işğal etilgen Qırımda ukrainlerniñ ve aq-uquq qoruyıcılarnıñ kütleviy tutulmalarını takbih ete. Bugün Birleşken Milletler Teşkilâtınıñ Baş Assambleyası işğal etilgen Qırımda insan aqlarınıñ qoruvı aqqında ukrain qarar leyhasına rey berecek. Qayd etmelimiz ki, qarar leyhası aqqında noyabrniñ on dörtünde endi kelişilgen edi. Bu vesiqağa Birleşken Milletler Teşkilâtınıñ 67 aza memleketi qol tuttı. Avropa Birligi Ukrainada tasil içün 210 million yevro ayırıp berecek. Bu 2021, 2028 seneleri devamında olacaq. Bu aqta Ukrainada Avropa Birligi temsilciliginiñ başı Matti Maasikas bildirdi. Onıñ aytqanına köre, bu para Erasmus Plus programmasınıñ bücetinde közde tutula. Bu, Avropa Birliginiñ studentler ve ocalar deñişüvi boyunca ticariy olmağan leyha. Soñki altı yıl içinde Avropa Birligi Ukrainağa tasil içün 70 million yevroğa yaqın ayırdı. Amerika Birleşken Devletleri Senatı Ukrainağa arbiy yardım berilmesi ve Türkiye ve Şimaliy aqım eki leyhalarına qarşı sanktsiyalar qoyulmasına qol tuttı. Bu maddeler 738 milliard dollar teşkil etken memleketniñ mudafaa bücetinde yazılğan. Kelecek sene Ukrainağa arbiy yardım içün 300 million ayırılacaq. Vesiqanı endi Amerika prezidenti imzalamaq kerek. Evel Donald Trump Senat qabul etkenine onı imzalamağa azır olğanını bildirgen edi. Ukrain gümrük hanesinde yük teşkerüvi tezleşecek. Zakarpatye idaresi yük teşkerüvi içün ilk skanerni işletip başladı. O, işni on qat tezleştirecek, bu aqta Nazirler Kabineti matbuat hızmeti haber ete. Bir teşkerüvniñ vaqtı tahminen 20 daqqa. Gümrük hane hızmetiniñ merkeziy memuriyetine malümat elektron şekilde berile. Bu kibi skanerler yaqın vaqıtta Volınya, Çernivtsi ve Lviv vilâyetlerinde çalışıp başlaycaq. Kerçek vaqialar, Ukraina aqqında efsaneler ve uydurmalar, Kıyivde tarihiy vaqialar esasında çıqarılğan serial taqdim etildi. Çekimler on bir memlekette oldı. Ukrainler Avropa memleketleriniñ tarihına nasıl etip tesir etkeni aqqında nevbetteki levhamızda. Tarihiy vaqialar, efsaneler ve uydurmalar, Ukraina bütün dünya vesiqalı serialda zemaneviy seyircini meraqlandırmaq içün aqiqiy ve uydurılğan vaqialar, kerçek ve müellif yoravlav qullanıldı. Patriotiçne kino. Vatanperver kino pek aktual. Çoqusı allarda yahşı vatanperver kino meraqlı olmay, amma meraqlı kino daima vatanperver olacaq. Keçken sene Medeniyet nazirligi Ukraina bütün dünya leyhası içün bücetten para ayırdı. Serial Vatanperver kino yarışında ğalebe qazandı. Çekişler Ukraina ve daa on Avropa memleketinde olıp keçti, İsveçiya, Daniya, Norveç, Türkiye, Poloniya, Avstriya, İtaliya, Yunanistan, Frenkistan ve Büyük Britaniya. Nam vdalось vdalosya za devyat misyatsiv. Doquz ay içinde birinci sezon çıqardıq, 24-nci seriya, er bir 26 daqqa devam ete. Bu tek taş mezarı zamanından 1708 senence kelecek Ukrainanıñ ikâyeleri degil. Tarih boyu seyircini baş qaraman Valeriya alıp kete. Vaqıt içinde seyaat etip, o, taş mezarnıñ qaya yazılarını ögrene. Deñiz boyu seyaat etip, vikinglerge kete ve Artur qıralınıñ efsanesini yaşay. Men öyle bir Valeriya qız olam, o çeşit devletler arasında munasebetlerni qıdırıp tapmağa begene, Ukraina büyük medeniyet ve tarih saibi olğanını ögrene, keşif ete. Serial tek tarihiy vaqialar aqqında degil, amma ukrainler Avropa tarihına tesir etkeni de tarif ete. Duje priyemno, şço stvorüyutsa taki serialı. Bu kibi seriallar yaratılğanı pek yahşı. Ümüt etem ki, türlü yaşında ve türlü zenaat saibi olğan adamlar meraqlanacaq ve sabırsızlıqnen nevbetteki serialını bekleycekler. Vesiqalı film kelecek sene kösterilecek. Taqım ukrain televizion kanallarınen aytışa ve nevbetteki qısımnı çıqarmağa endi tüşüne. Halise Zinedin, Selim Tohtarov, Anna Romanovskaya, Andrey Tolerenko, UATV. Poloniyada şokolad trenleri ve prânik şeeri pişirildi. Tatlı şeerde 250 ev, qale, kilse ve atta degermen bar. Bundan ğayrı, anda adam ve ayvanlar yaşay. Aşamağa yarağan installâtsiya memleketniñ cenübinde Glivica şeerindeki müzeyniñ qısmı oldı. Yaratıcılarnıñ aytqanına köre, er şey elnen yapılğan. Qaleniñ yapılmasına 4000 küçük prânik qullanıldı. Retsept böyle, 1100 kilo çiy hamır, 105 kilo bal ve 32 kilo baharat. Bunı işletip prânik yapamız. Şeker şerbeti içün 350 yımırta ve 30 kilo şeker kerek. Qarıştıramız, bütün bu evçiklerni bezetmek içün üç ustağa dört ay kerek. Azır! Ürmetli seyirciler, bu daqiqağa bu soñki haberimiz edi. Daa da çoq haberlerni sizler UATV.ua saytımızda oquy bilesiñiz. UATV ile oluñız, özüñizge muqayt oluñız, sağlıqnen qalıñız, yarınğa qadar, inşallah, körüşkence.